Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Matomes no lipahak ko 'orip, 一生充满欢欣喜乐。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 90 a cefang 14 a tosir sowal sa, nanay to dafadafak parihakeden kami toya caay ka falic a olah iso, ta matomes no lipahak ko 'orip niyam saan. 诗篇90篇第14节说：每日清晨，求你使我们饱享你的慈爱，使我们一生充满欢欣喜乐。 Salikakaaw, aka ka dengat pamotek aca kita to roray ato pades no 'orip. Nika, kararid kita a misafaloco' to sini'ada no Kawas. O pafaloco'an ita cingra, parihadayen, palipahaken ningra kita. 我们不要只定睛在生活中的困境，当要时时纪念上帝的恩典。他是我们的盼望，他使我们满有平安和喜乐。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, yo miripa' kako to falohay a mihecaan i, nanay caay ka tawal ako to sadipot iso i matalifay to a romi'ad. Ato tanektek ko faloco' a pakaso'elin to nika, ano i ikoray a romi'ad no falohay a mihecaan i, caay ka falic ko sini'ada no miso a mikapot i takowanan to romi'ami'ad. 主啊，当我迎接新的一年时，愿我不会忘记在过去的日子里你的看顾与保守，并且有坚定的信心，确信即使在未来新的一年中，你仍然有不变的恩典，每天与我同在。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。